مرحبا، شلونكم؟ وياكم كينوي للمرة الثانية، وهذا البث الثاني. طبعا ما حيكون تجريبي مثل اللي فات. ولا حيكون على ألعاب. هالمرة يعني يوم مميز كلش بالنسبة لي، يعني يوم تاريخ 6/2. حبيت أشاركه وياكم، وهم أنا أشرح عن الحدث اللي صار قبل سنتين. بصراحة أنا يعني كلش أعتبره شيء يعني ينطيني دافع أو زيد من طموحي. اي ف طبعا تأخرت هسه عن ما سويت كم تعديل وكم شغلة. المفروض كان الستريم يبدي قبل نص ساعة، بس اي حبيت انه اضبط اكثر وابدي وياك. فكبداية هو اليوم 6/2، هو تاريخ 6/2/2018. هو اول تيست فلايت للفالكن هيفي، هو اقوى صاروخ حاليا لشركة سبيس اكس. اوبريشنال يعني حاليا، يعني جاهز للانطلاق. خلينا نقول مو اقوى صاروخ بالعالم، اقوى صاروخ بالعالم كان هو الساترن 5 اللي هو ودى البشر للقمر بالستينات، وطبعا اللغى المشروع، بس هو حاليا يبقى اقوى واحد. الخليفة مالته حيكون السبيس لانش سيستم اللي هو ب 2024 حينطلق للقمر مرة اخ، وهي بروجرام ارتيمس بروجرام. اي ما علينا من ناسا هالمرة سبيس اكس. نيجي على سبيس اكس. سبيس اكس طبعا شركة هو يعني اللي سواها فاوندر ايلون ماسك. فش اسمه، والهدف مالته انه هو طبعا عنده غير شركة من تسلا للسيارات. آه، انه الهدف من سبيس اكس انه يخلي البشر يعيشون على اكثر من كوكب غير الارض. وخلينا نقول اول مرشح من الكواكب اللي غير الارض هو المريخ، لانه هو هم قريب علينا وهمينا، يعني بيه خلينا نقول ضمان اكثر من باقي الكواكب. واكثر شيء طبعا 90% عموديا هو قريب وسهل، نوعا ما سهل السفر اليه. اي 5 اشهر 6 اشهر تعتبر قليلة كلش بالنسبة لباقي الكواكب. اي هذا الحكي بداية الألفينات من سوى شركة، هذا المشروع مالته. بس شنو الصعوبة مالته؟ كانت انه الصواريخ تكلفتها عالية جدا. كل إطلاقة صاروخ تقريبا من 200 مليون إلى 400 مليون دولار. فهو والتيم مالته مال المهندسين قرروا انه يسوون شيء. فيسوون خلينا نقول إعادة استخدام للصواريخ نفسها، ريوزابيلتي، فحتى نقلل الكوست. يعني هذا ماكو غير هالحل. ف والفكرة هاي بالشورت تيرم، يعني بالمدى القريب. المدى البعيد شنو هدف سبيس اكس؟ التيرافورمينج طبعا للمارس. هذا المريخ هنا حاليا وضعه. فيعني الهدف مال سبيس اكس انه شلون خلينا نقول سوى هذا الكوكب صالح للحياة. طبعا هو يعتبر كوكب يعني كوكب صخري متوفر فيه المعادن هاي، والمي على شكل ثلج، درجة الحرارة أقل من -60. تيرافورمينج هو عملية تحويل كوكب غير صالح للحياة إلى صالح للحياة. آه، فهاي يعني حاليا هي الهدف. طبعا هذا اللوجو أو يعني هاي التيرافورمينج فيزز تطلع دائما وكل بث السبيس اكس، أي إطلاقة صاروخ يطلعون هاي الصورة. طبعا هي كلش حلوة مستقبلية جدا. أي بس هذا شيء يعني ننظر احنا للتقدمات، نباوع نشوف شو مسوين هم وتقدمهم سريع يعني. بس هذا خلينا نقول فد 200 او اكثر سنة يعني حسب التكنولوجيا، وهذا صار اللي هو نفس ما يحسبون يعني شلون يسووها. اي اكو شيء اسمه طبعا مدار المريخ هو ابعد من مدار الارض، وتقريبا الدورة مال المريخ تستغرق اكثر من سنتين، سنتين ونص. ف فالحالة هاي انه لازم ننتظر كل سنتين وشوية حتى الارض تكون موقع مناسب بالنسبة للمريخ حتى نقدر نطلق. فيعني هالحالة ما نقدر نغيرها ابدا. يعني هذا شيء خلينا نقول موضوع كوني. مثل ما تشوفون هذا الاوربت صار سنة هسه، سنتين يلا يصير ترجع الارض نفس النقطة اللي كانت بيها. فيعني احنا اي اطلاقة تكون لازم
ننتظر 2 وشهرين، هي 26 شهر بالمضبوط، 2 وشهرين حتى نطلق بعثة الأخرى يعني بهالوقت هذا قصير. فطبعا الفالكون هيفي من انطلق يعني كان تاريخ الانطلاق مالته قبل 2 من 2018 يعني ب 2016 او نهاية 2015 بس متأجل، ومن تتأجل لازم تنتظر 2 لخ لا تطلق. اي كل عمليات اطلاق هي عملية يعني خلينا نقول المركبة تكون بمدار يعني يترابط ويا مدار الأرض والمريخ ويظل يفتر دائما مدار الشمس نفسها، مدار إهليجي يعني يتقاطع ويا مدار المريخ ويرجع لمدار الأرض وهكذا. يسموه هيلو أوربت يعني وهو متمركز المركز مالته السان نفسها. فهذا المبدأ البسيط يعني. ومن الانيميشن اللي باحة بثيته كسنيك بيك لمحة بسيطة طبعا انه شلون شيء خيالي او داخل الكمبيوتر انيميشن انه حيصير بالواقع. طبعا هذا الانيميشن نزل يعني قبل 3 سنين من يصير الحدث مالته من 2015. اي التسلا رودستر الشيري ريد هاي السيارة الخاصة مال ايلون ماسك سعرها تقريبا 10 دفاتر يعني 100,000 دولار. هاي طبعا الصورة بداخل الفيرنج نفسها، الفيرنج مال الصاروخ. طبعا هسه حراويكم فيديو التست فلايت نفسه هو ونشوف شلون تكون عملية الإطلاق. هاي حتى نكون بالصورة. هذا ورا عملية الإطلاق الباركينج أوربت يعني هذا خلينا نقول الأوربت المؤقت وراها نقطة معينة يشتغل المحرك من جديد ويحوله من الباركينج أوربت إلى ترانس مارس كروسنج أوربت. مثل ما تشوفون هاي الفرة. طبعا هسه يعني احنا عبرنا ب 2020 ايه. هسه نبدي بالفيديو الأصلي اللي هو أصلا نشر قبل فترة يعني صار البث مالته يوم 6/2. أنا حتابع وياكم من جديد لأن أصلا ما أمل منه. هذا ستاتيك فاير قبل بيوم سووه. You are looking at a live view of the Falcon Heavy. Yes, the Falcon Heavy on historic pad 39A at Kennedy Space Center, awaiting liftoff at 3:45 p.m. local time. Welcome to our live launch webcast. My name is Lauren Lyons. I'm an engineer in our flight reliability department here at SpaceX, and I am so excited to be here with you today, along with my co-host, bringing you coverage of the first ever test flight of Falcon Heavy. At liftoff, Falcon Heavy is going to be the world's most powerful operational rocket by a factor of 2. And today is the day we are to demonstrate that power. And because it is a test flight, there is no satellite customer aboard the vehicle today. But the fairing is not empty. We do have some very interesting payloads going up on this flight that we'll talk about later on in the webcast. We'll also walk you through the mission profile because this ain't your typical Falcon launch. We've got 28 engines, 3 boosters, 3 separation events, 3 landing attempts, and there's going to be a lot of activity happening all at once. So this test flight is bound to be exciting one way or another. All right, we've got a ton to walk you through today, so let's get going. Hi, I'm Michael Hammersley, a materials engineer in the avionics department. We're very excited. I'm sure you can hear it. To my right, we have a live view of Falcon Heavy on the pad at Kennedy Space Center. Falcon Heavy is essentially 3 Falcon 9 rockets all strapped together.
which means it can carry much larger payloads not only to Earth orbit, but to the Moon and Mars as well. So like Falcon 9, Falcon Heavy is a two-stage launch vehicle. The big difference is that the first stage in Falcon Heavy is comprised of 3 cores, while Falcon 9 has only 1. Now, each one of these 3 cores has 9 M1D engines, making for a total of 27 engines overall. Altogether, those engines produce 5 million pounds of thrust, which is equal to 18 747s at takeoff. In fact, the engines are producing so much power that we don't run them at full thrust all at once. So during ascent, Falcon Heavy will throttle its thrust up and down in both the side and the center cores in order to balance the aerodynamic and structural loads on the vehicle. So about halfway through the first stage's burn, the 2 side boosters will separate and come back to Earth for a simultaneous landing at Cape Canaveral Air Force Station. More about that a bit later. هي طبعا شغلتين يعني احلى شيء يكون بالستريم اللاندنج والستارمان. At that point, the mission proceeds very much like a standard Falcon 9 flight. The center core will keep on firing for another minute to burn all of its fuel, and it will perform a standard stage separation from the second stage on top. This second stage, with the fairing right at the very top there, the second stage is exactly the same as any other Falcon 9 flight, except we've loaded a bit more helium onto it this time. Now, that second stage will be sending our payload way out into a Mars-crossing orbit, which we'll also get into a bit later. But all in all, with a successful launch, Falcon Heavy is going to be the largest and most powerful operational rocket in the world. We're very excited to be launching it today. Let's check in on exactly how it's doing. Good afternoon. I'm John Innsbrucker, the Falcon Principal Integration Engineer at SpaceX. We're currently at T-minus 17 minutes, 40 seconds and counting down. The good news is that all systems are go for launch. We're working no problems with the SpaceX test flight of the Falcon Heavy launch vehicle. Now we're currently loading propellant on all 3 first stage boosters, and we began loading a couple minutes ago on the second stage LOX tank. Now this is the same method that we there isn't any. So we bring our own liquid oxygen, chilled and densified. You may have heard densified in the past. That allows us to pack the maximum amount into the LOX tanks on the Falcon Heavy. Now our fuel is refined petroleum, RP1. That's essentially just a purified kerosene. It's a safe propellant, easily available, has a lot of history. For example, the Saturn V first stage, flown from the very pad you see on the monitor, on the moon missions, used kerosene and liquid oxygen. Now the big news this afternoon has been the weather, and we've eaten up most of our launch window. Now we won't have the ability to hold the countdown any further now that we are into liquid oxygen loading. The good news is that the winds are looking good. We're working no issues on the Falcon Heavy. However, if there is an issue in the last minutes, we won't be able to launch today. There is a backup date available tomorrow. Now, I've said it before, launch is hard, and Falcon Heavy is no exception. We're essentially counting down 3 rockets simultaneously. So the SpaceX team is going to be conservative. From our go at T-minus 15 minutes. Outside mission control as the crowd gathers behind me. We're all anxiously awaiting this very first test flight of Falcon Heavy across the country. But it wasn't always like that. Now, when SpaceX was first founded in 2002, it was just a small group of engineers who believed that they could reduce Falcon 1 only about 70 feet tall and could only carry about ½ a ton to orbit. However, despite its small size, Falcon 1 served a very large purpose. It was our roadmap to using modern technologies to engineer a vehicle that was not just more reliable, but was less expensive than alternatives. Now, we had 3 test flights of the Falcon 1 before we found success. But on that 4th Falcon 1 flight, it became the first privately developed liquid-fueled rocket to reach Earth orbit. Now, fast forward to today, and SpaceX has had 49 successful rocket launches. We have recovered 21 first stages, and we have reflown 6 of those. We have had 14 Dragon launches and have successfully reused the spacecraft as well. Now, our next step on this journey is just minutes from now when we'll attempt the first test flight of our heavy lift launch vehicle.
Now, there have been many challenges along this long road, and it has not been easy. But no matter what happens today, it has all been worth it. Now, one of the many challenges we're hoping to overcome with this test flight is the recovery of all 3 cores of the Falcon Heavy first stage. Although we have demonstrated success with the recovery of a single core, 3 is on a whole nother level. So let's check in with Michael to get an overview of what that story may look like. At SpaceX, our primary goal is to enable people to live on other planets, most notably Mars. But it's hard to do this without dramatically lowering the cost of access to space. And the best way to accomplish that is to reuse as much of the rocket as possible. So we've been successful at landing and reusing Falcon 9 rockets for over 2 years now. And Falcon Heavy aims to continue this trend of reusability. So today, we'll be attempting to recover all 3 of the first stage cores by using both of our landing methods, by land and by sea. So the side boosters have actually been used before on missions TICOM 8 and CRS 9. And at the time of booster separation, during ascent, the side cores will still be going slowly enough to turn around. So it makes sense to return them to Cape. They'll be executing a 3-burn maneuver to get them back to landing zones 1 and 2 and Cape Canaveral Air Force Station. You may have heard of landing zone 1. Landing zone 2 is an identical landing pad right next to it for Falcon Heavy landings. The Central Core will be going too fast to efficiently return it to Cape Canaveral Air Force Station. So we're going to use the autonomous spaceport drone ship to catch it about 300 miles off the Florida coast. I still love you, Simhe. It will also be executing 3 burns to get there. So if all goes well after launch, we'll have 3 first stage cores back on Earth, 2 for the second time, and a wealth of data for perfecting airplane-like operation in the future. So countdown is still proceeding nominally, so let's check. It's also loaded with 7 minutes. Now, in addition to loading propellant, we'll also be verifying valves. Falcon Heavy at 9 flights. They'll be controlling the countdown on the Falcon Heavy. What's different in this flight? Engine ignition seconds on the 2 side boosters. Sure that the ground liftoff winds don't exceed the maximum. But they're looking good right now. Minutes and 10 seconds and counting. On board today. Instead, we put something. Because the first flight of Falcon Heavy is a test mission, we do not have a customer spacecraft on board today. ايه خلينا نقول شنو السبب انه هو حط السياره بالفيرنج كبيلود، انه هو لازم يحطون ماس سيميوليتر، يعني محاكي كتله، ولازم هاي الكتله تكون يعني هنقول بيها يعني الريشيو مالتها والتناسب مالتها يكون حتى يكفي توصل للمدار اللي يتقاطع ويا المريخ. فهو بنفس الوقت يسوي دعاية للتسلا وهم تعتبر فيكة، فليش لا؟ هي مو فت شيء، يعني 10 دفاتر، وصار كل تكلفته $90 مليون يعني الإطلاق مالته، يعني هاي لا شيء قيمتها. ومم يحط لك كم كاميرا ويصور، يعني أرقى دعاية، شي يريد أكثر بعد. لا promotions ولا ما يحزنون. Instead, we put something a little special with SpaceX inside the fairing. Now, more often than not, on the first flight of a new rocket, engineers will choose to fly a mass simulator, which is basically a heavy object of some sort to simulate the dynamics of flying a payload, but with little consequence if the mission doesn't work out exactly as planned. And as many of you already know, we have opted to have a little fun with our mass simulator. Stacked inside the fairing is Elon's cherry red Tesla Roadster, and inside of it, a passenger. His name is Starman, but don't worry, he's not human. But he is donning the SpaceX-designed spacesuit that our human astronauts will be wearing on Crew Dragon. And if all goes well today, we hope to get some live views of it as it makes its way into space. Now, in addition to the Roadster, you might also catch a glimpse of a smaller passenger, which is a tiny little Hot Wheel Roadster carrying a tiny little Starman, which is a little Easter egg for today's mission, so keep your eyes peeled for that. But those are not the only payloads we're flying today. Secured inside the Roadster is another really special passenger called an ARC. An ARC is a 5D laser optical quartz storage device, which is essentially a high-tech, high-data storage unit that can survive in the harsh environment of space. It's built by the ARC Mission Foundation, which is an organization whose purpose is to store libraries of human knowledge and data on these devices and send them off into space with interplanetary travelers, thus preserving human achievements well beyond Earth.
On the Ark that's being launched today, the Foundation has stored Isaac Asimov's classic sci-fi series, the Foundation Trilogy, which was the original inspiration for the Ark mission. And given that making humanity a multiplanetary species is the core purpose of SpaceX, launching an Ark on this mission just seemed fitting. And last but certainly not least, a little something special for our hardworking SpaceX team. Mounted on the payload attach fitting, which is the structure that holds the Roadster onto the second stage, there's a plaque on which the names of over 6,000 of our SpaceX employees are engraved. اسمائهم كلها محفورة هنا. The work that goes into designing, building, testing, and launching a vehicle of this sort is no small feat. And we are super excited to be a part of the Roadster's billion-year journey through the solar system. As Lauren just mentioned, if all goes well today, Falcon Heavy will put the Roadster on board into an Earth-Mars orbit around the sun on a journey that could last for 1 billion years. Now, on a universal scale, this means that the Roadster will be tracing the shape of an ellipse with the sun at one of its fixed points, or one of its foci. Now, we call this heliocentric because it is sun-centered. The outermost distance on that same ellipse will intersect the path that Mars takes while it is on its own journey around the sun. That's quite far away. That will reach a maximum distance from Earth of over 400 million kilometers. In Earth terms, that's about the same as a trip around the equator 10,000 times. Now, during its journey, the Roadster will also reach a maximum velocity of nearly 40,000 kilometers per hour, or about 20 times faster than a speeding bullet. Now, as we said, it should stay up in orbit around the sun for about 1 billion years, and it's a very long, exciting road ahead, and we are thrilled to be able to take the first steps on that journey just 5 minutes from now. Let's go. Falcon Heavy test flight. 27 Merlin engines, a critical period in the go-no-go for launch. It'll increase on the vehicle. Once we get through this period, Falcon Heavy will throttle back up to full power. Half a minute later, we will again throttle down the two side boosters. This time we're decreasing the having burned off much of the propellant, but we are increasing thrust. 2.5 minutes into flight, we'll fully turn off the side boosters, an event called BECO, Booster Engine Cutoff. Finally called MECO, and counting. Hey Wendy, fuel bleed has started. In what verification? Falcon Heavy prop load is complete. Bleed. نوقف هنا شوية. مثل ما تشوفون الايفنت لاين هذا الجوال ستارت اب هسه حيكون بعد 8 ثواني. ورا دقيقة يكون الليفت اوف. الماكس كيو اللي هي اعلى ضغط جوي ممكن يكون يتسلط على المركبة نفسها اللي هو صاروخ. هنا إذا صاروخ إلى يتجاوز هالمرحلة خلاص هو بالأمان. إذا ما يتجاوزها يتفلش يتطشر مثل اللي صار بالتشالنجر ديزاستر بالثمانينات. أي ورا دقيقتين أو 3 دقائق يوصل تقريبا 60 كيلومتر. يعني الالتيتيود مالت الارتفاع. هنا حيكون السيبريشن مال البوسترز حينفصلون عن الكور، والكور حيكمل طبعا طريقة، والبوسترات يرجعون لمكانهم أو يعلمون مكانهم. المكان الخصص مالتهم حيكون بجانب اللانش سايت. وراها الفيرنج ديبلوي اللي هي الكبسولة نفسها. الكبسولة تنفصل لأن بعد ما لها فائدة، خلينا نقول لأن ماكو هواء بعد، لأن هي تمنع الاحتكاك خلينا نقول من الهواء، وحتطلع الألمازة مالتنا بداخلها. هاي حد الآن كمل. M1D engine chill is complete. AFTS is ready for launch. هنا كلهم يشيكون. بس الكمبيوتر مال الفالكون هيفي قام يسوي يطلع، يعني هو حيتحكم بنفسه. يعني Stage 2 present for flight. قبل 5 ثواني شغل السايد بوسترز أول شيء، وراها آخر ثانية شغل الكور، وبأقل من ثانية تنفصل الرافعة عن الصاروخ وينطلق. T-minus 30 seconds. 30 ثانية. Launch director on countdown 1. SpaceX Falcon Heavy, go for launch. Falcon Heavy is configured for flight. T-minus 15, stand by for terminal count.
10, 9, 8. Side booster ignition. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Falcon Heavy. لاحظوا وياي السرعة. حاليا صاروخ قام يبدي يحرق او يعني يعدل من نفسه حتى ينطلق حتى يكمل المسار مالته يسمونه pitching down range. T+30 seconds if you can hear me over the cheering. Falcon Heavy heading to space on our test flight. Building on the history of Saturn V Apollo, returning pad 39A to interplanetary missions. We're getting ready to throttle down for max Q. حاليا حيعبر سرعة الصوت اللي هي حيكون سوبرسونيك تقريبا 1200 كيلومتر بالساعة. You've heard the call out. Vehicle is supersonic. الكاميرات اللي حاطيها بكل مكان طبعا يعني هذا كل شيء ماكو غير شركة صواريخ تقدر تسوي. We're past max Q, the period of maximum loads on the vehicle. Next up, we'll be waiting for the side boosters to begin to throttle down prior to booster engine cutoff and separation 2.5 minutes into flight. 25 كيلومتر. GNC trajectory looks good on the Falcon Heavy. السرعة صارت 3 أضعاف سرعة الصوت. Reports show that the M1D engine performance is nominal. Impact engine has begun. حاليا الانجن Side boosters have begun to throttle down in preparation for the upcoming shutdown in 20 seconds. هو دا يحمل نفسه طبعا كل هذين الايفنتات حتصير هو صاروخ نفسه الكمبيوترات مالته هي تنطي الامر يعني مو من الستيشن كله اوتونوموس. Major event coming up with side booster shutdown and separation. Inside shutdown. Side boosters. Beacon. Wow. Center is throttling up. S1 keeps going. Still booster base box starting. هذا الكور بعده ننطلق نكمل المسيرة. Successful separation. We're coming up on MECO and shutdown. بدت البوست باك جراوند. Stay set. هنا فرق دقيقة أو أقل من دقيقة 40 ثانية بس. هذا ما حيرجع لي ورا هذا حيكمل طريقه. نزل البحر. Coming up on fairing separation. هسه الكبسولة حتنفتح. Side engines on power also look good. داخل الكبسولة. الأغنية اسمها ستارمان على نفس الاسم اللعابة. بعد تحشيش كاتب دونت بانيك. حاليا 10 أضعاف سرعة الصوت. عاشيتكم والله. لاحظ الكاميرا هاي مال صاروخين مختلفات بس شوف عباك نفس الشيء.
حاليا واحد بصف الثاني. Wow. Wow. Did you guys see that? That was awesome. That's the only thing I can really say right now. Absolutely wild. Absolutely wild. I got nothing else. Oh, man. Recapping all the great things that you just saw there. Successful liftoff from the pad, successful stage separation. But before that, successful booster separation. You can see stage 1. The 2 side boosters, pardon me, you can see the center core, and you can see MVAC lit up. Oh my gosh. Then the beautiful shots of Starman chilling in the Tesla Roadster. Just absolutely incredible. On your screen at the moment, you've got a few things happening. On the upper right, you've got MVAC D continuing its burn. On the upper left, you have the center core headed back towards the autonomous spaceport drone ship. And in the 2 bottom screens, you've got the side boosters headed back towards Cape Canaveral Air Force Station, landing zones 1 and 2. The next step coming up for the side boosters and the center booster is the re-entry burn. Cape Canaveral. That's going to slow it down from, or slow all the boosters down from way faster than the speed of sound to just faster than the speed of sound in order to reduce some of those aerodynamic forces and heating that occurs when you're moving that quickly through the atmosphere. هنا هسه حتصير الانتري بيرن اللي هي مثل ما قال انخفض سرعته من على الانتري بيرن. And as you can see on your screen, that re-entry burn for those 2 side boosters has begun. Side boosters entry burn shut down. Navigation. Side core entry burn target. The center core in the upper left of your screen performing its own re-entry burn. You can see the edge of Cape Canaveral in both of the side booster cameras as those are coming in. PY and NY side boosters have saved. نزلوا هلا Center core entry burn shut down. And even though those look very similar, those 2 boosters views, those are actually representing different boosters. And they're heading towards Earth. They're about to begin their landing burns. We'll hopefully be able to bring you nice footage of that. Both side boosters transonic. هسه صار حاليا بسرعة الصوت. الشوك ويفز مبينة ياتها علي. Start. And that landing burn has started. Both boosters baby. on track towards their respective landing zones. كل واحد مكانه يلا على السريع. Side boosters landing الخرافية هاي. And the Falcons have landed. LZ1, LZ2. Welcome back, babies. Coming up very shortly, the center core will be attempting its landing on the autonomous spaceport drone ship. You may also be hearing the second engine cut off. طبعا هذا الكور هنا حيفشل حيوقع بصف الدرون شيب. أول محاولة يعني. راحت السيجنال. Crossing our fingers, that's not the case right now. Stage 2, nominal parking orbit insertion. So it looks like that landing is happening at the moment. We have lost signal. We're hoping that signal comes back shortly. Oh man! Yeah, طبعا قالوا earlier with the vibrations of the rocket and how it shakes up the cameras that are on the drone ship. Sometimes we do lose signal or shakes up the antennas. Oh, and we've just gotten confirmation. Oh. راح We're waiting to hear what happens, so we're listening in and we're still waiting to hear. We'll let you know as soon as we find out. You'll know. People are cheering, but we'll get the call and know hopefully very, very soon how to land. Just consider, John, come give us a stand. حاليا هو بالباركينج اوربت. Camera cycling right now. Live views coming down from low Earth orbit.
The second stage successfully got there, and it got there as there's up and down. You could want what happened on the drone show. But all in all, an outstanding test flight. For contributing. نرجع على المدار مالتنا. هذا المدار هسه هو حاليا. وراها طبعا حينفصل عن الأرض ويصير هو مدار الخاص ويتقاطع ويا المريخ. ورد يرجع تقريبا كل سنة ونص يرجع نفس النقطة مالته. طبعا شوف السرعة مالته من تزيد توصل تقريبا إلى 40 كيلومتر بالثانية. طبعا جماعة التلسكوبات والهاي صوروه بالفضاء هو بالباركينج اوربت يعني من صار بالنايت يعني هاي النقطة صغيرة تفوت تبين له لا يمكن ما أدري. طبعا هو يعكس أشعة الشمس لأن هو ورا الغروب أو قبل الشروق تكون ممكن واحد يقدر يلاحظه مثل الاي اس اس طبعا. اي طبعا هاي فيرتشوال تلسكوب يعني بالزوم خرافي. هذا المدار مالته طبعا اللي يجي احنا ب 2021 اي 2018 هسه البداية مالته. يوصل 34 كيلومتر بالثانية أسرع نقطة نفس النقطة اللي بدأ منها. وأقل شيء 20 كيلومتر بالثانية. ما قال شيء. هاي اللقطات هسه نشوفها. ورا تقريبا ورا ما سوى من هنا طبعا أخذ فرة كاملة ورا دار مدار الأرض. وراها صارت البيرن النهائية اللي هي اللي حتفصل حاليا يبتعد من الأرض. في هذا الوقت هو سوى اللايف فيو شغلوا اللايف فيو وش اسمه 4 ساعات تقريبا طوله. هنا طبعا ده يجي من الجهة المظلمة من الأرض للشروق يعني وطبعا هالسبيننج اللي يسويه هو عمود التصوير حتى يبين حتى تبين الأرض والشمس وحتى القمر من راح يبين على شكل نقطة صغيرة. وهاي الإيستر إيج اللي حاطيها هنا فوق الدشبول حاطيها سيارة صغيرة هم من ستارمان بيها. وانت بس بعد الجمال والإبداع. الكاميرا اللي على المحرك. هذا حاليا الباث مالته فوق استراليا هو حاليا اي فوق استراليا. الباث مالته يصير على شكل يعني هيجي فور وريد يطلع قرط له يوصل لأعلى نقطة وراها يرجع من يوصل خلينا نقول سرعته تكون هي الماكسيمم بالأوربت مالته يشغل المحرك مرة الأخ ينفصل إلى الأبد. طبعا بالنسبة اللي قالوا وين القمر ليش ما بين من طلع بالله بالفضاء فموجود القمر ما يحتاج يعني أتصور بالدقيقة 30 ياته هذا القمر. طبعا كان نهاية شهر يعني على الأغلب آخر شهر بوقتها مال الجمادي الأول يعني بالربع الأخير مال القمر. هذا يعني ما يقدرون يعني يسووا. شوف انت المسافة هيطلع منا له لا طلع. هلو باي باي.
إلى الأبد في الفضاء. أستراليا طبعا اللي شيء هاي اللاند. اكو قسم يقولون هاي كلها بس بحر، وين اللاند وين الهاي مويات الجوزي هذا الفاتح. هذا شنو هاي استراليا كلها قدامكم. جماعة العقول المسطحة والمؤامرات. هاي الشمس هنا صارت قدامنا. شوف انعكاس الأرض على السيارة، جت تلمع لعد خرب يومكم. والكاميرا من بينت ياتها الكاميرا بها ثلاث اضلاع. مثل ستاند صاير يعني، واحدة جانبية واحدة قدام. تصور طبعا هو هيبين. اكتملت الفرصة لكمال الأرض. هو هو اكو 20 نفر حاليا من البشر شافوا الكروية، الأرض كروية مثل ما هي، وهذا ال21. تسلا والستارمان يعني. يندار عشمي يرجع لي ورا يشوف الأرض بعيدة. مو وضعية تخوف هاي. شوف الظل مال الكاميرا. الواحد يقعد يقابله يجي على المنظر ياله فوق. طبعا هي كل لقطات يعني كلش حلوة من هنا. ايه هاي اللقطة، هاي اللي صارت اصلا خلينا نقول ترندing كلش. آه، هي من ضمن الفيديو طبعا اكيد. والجودة طبعا مال اللايف ستريم اتش دي كانت يعني في. وهسه انا دا اسوي فوقها ستريم اتش دي فيسبوك. والله يساعدكم. بس يلا ما قاصر هي شي توضيحي. نروح على ساعة و13 دقيقة. المرة القمر حيبين من جهة المحرك. يا تايني ليتل مون. الاكسبوجر مال الكاميرا انعمت. كل ساعة شمس وترجع الأرض، مرة تدخل شمس الأرض. بس هنا الاكسبوجر ليميتد، الأرض تبين كلها بيضة. فلاشي. رجعنا على القمر. المرة من فوق. شوف المسار.
باي باي. المرة الثالثة. ما ادري كم مرة طلع القمر هذا صراحة. هذا اصلا تطفر. هاي المرة من الرابعة. هاي سريع. يعطينا. الخامسة. أنا صار بعيد كلش. اللقطة حلوة كلش. هذيك استراليا. طبعا هنا يعني موسم الصيف عندهم نهاية الثاني تكون الأرض تكون مايلة. ماخذ خلينا نقول الفيو كله مال الأرض تقريبا. بس هي بالساحة. وهكذا يخلص اللايف ستريم. طبعا البطاريات مالته مخصصة انه تكون بس على قد اللايف ستريم، وراها تتلف. يعني ورا كم ساعة تتلف بعد. باي باي. حتى اتصال هم ماكو. طبعا هو احتفظ بالطاقة مالته لآخر شي حتى ياخذ اللقطة الأخيرة. طبعا اللقطة الأخيرة هي أحلى شي. طبعا كانت قبل يفرغ الشحن مالته. كان هاي يعني صدق ما تقدر تقول. شلون توصف هاياته هاي التسلا الصغيرة العنونية. هاي حتى هو وياهم جمال لا يوصف صدق يعني. كل شيء. Driving to Mars. شوف عبالك صدق من الخيال بس صار حقيقة. نفس الفيديو اللي هو الانيميشن اللي نشرت البارحة هو ترى. ف هي شلون تبين دا تمشي بالفضاء او سحالين، هو دا يمشي للأبد. وهاي الانيميشنياته. وهاي العبارة اللي كلش يعني جذبتني وتعطيني أمل بالبشر بالرغم من أفعالهم يعني. Made on Earth by humans. يعني صدق عبارة أخاذة. هاي طبعا الرقم مال السيارة. اللوحة مال الرقم. هنا حتكون تقريبا الختامية مالتنا. أتمنى عجبكم البث. وأي استفسار أو أي شيء تريدون تعرفوه بالكومنتات موجودة على اللايف. حتكون البوست حيكون هو فيسبوك. وأنا موجود يعني أقدر أجاوب عليها مو مشكلة. حاليا هو يوم مميز ويوم تاريخي طبعا. الفالكن هيفي حيستمر طبعا ينطلق لحد ما يكون أول بشر يكون عليه بالكبسولة اللي هي الكرو دراجون. أول شي حتروح للقمر، وراها من القمر للمريخ حدود 2024 2025. طبعا هو اكو مشروع عند ايلون ماسك انه من بداية 2025 لحد 2050 كل سنتين وشهرين اللي هي الوقت مال مدار المريخ يتقاطع بمدار الأرض. كل سنتين شهرين ناوي يدز 100,000 بشري أو كل الأصناف البشرية يعني المهندسين كل كل الأنواع من كل البقاع.
ف طبعا مو بالفالكن هيفي اكيد مستحيل، يعني بالستار شيب يعني حتكون حمولة اكبر وعدد اكبر. فمن لحد 2025 حيبدي المشروع هذا. و... وعلى الارقام يعني خلينا نقول على القياسات الارقام الحالية ب 2050 يعني تحتاج 11 رحلة تقريبا توصل للمليون او 10 رحلات، واكيد اول رحلة ما حتكون فول. و ب 2050 حيكون المفروض يكونون مليون واحد على سطح المريخ، وتبدي عملية التيرافورمينج، ونشوف نهاية البشر وين حتكون. هاي من الشغلات اللي يعني اللي تنطي أمل للبشرية إنه يتكاتفون سوية، وجهودهم يعني سوية يكون مثمر أكثر وينطي نتيجة أكبر، ونوصل للي نريده أسرع. فهو هذا هدف يعني شركة سبيس إكس. وحاليا هم عندهم 6000 مهندس ودا يزيد عددهم، يعني بدأوا من يمكن أقل من 50 بالبداية. أول بدايتهم قبل 15 سنة، 15 سنة صاروا 6000، وكلهم يعني من أرقى المهندسين بالعالم مستوى الصواريخ يعني. وإيلون ماسك هو اللي يشجعهم. فلهنا حتكون الختامية وياكم، وتقريبا حيصير ساعة البث. يعني أتمنى استفاديتوا واستمتعتوا وياي. إن شاء الله حسوي بعد يعني لايف ستريم أكثر على إيفنتات مثل هاي أو غيرها، حتكون حسب طبعا نوع الطرح. وإذا تقترحوا لي همينة مو مشكلة، اقترحوا لي بالكومنتات حشوفها أنا بعدين مواضيع تكون مثل هاي، خلينا نقول من تعطيني وتبين خلينا نقول طموح البشر ولوين يقدر يوصل. أنا أحب هيك يعني أحب أتناول هيك مواضيع، وإن شاء الله نستمر وياكم. تحيل إذا حبيتوا يعني تقدرون تسوون شير وتنشروا، حيساعدني هالشي طبعا. على قد يعني الفيسبوك، يعني هو الفيسبوك أصلا الجودة مالته مو هالقد، بس هذا يعني وش نسوي، عندنا خلينا نقول ناس متابعين عليه، وإن شاء الله يكثرون وجودكم. أنا حستمر. وفي مان الله. See you soon. Stay tuned. Bye bye.